Федераци налук службинче уҫӑ алӑк кунӗ иртет. Пӗтӗм Раҫҫейри акцие Чӑваш Ен те хутшӑнать. Специалистсем налук тӳлес йӗрке пирки деклараци хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ӑнлантарса параҫҫӗ. Налук органӗсенче ӗҫлекенсем уҫӑ алӑк кунӗсене 2012-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унта халӑх йышлӑн хутшӑнать. Сӑмахран, иртнӗ ҫул ҫак акци вӑхӑтӗнче республикӑра пурӑнакан 2000 ытла ҫын налук декларацине тӑратнӑ. Налук тӳлекенсем ҫак кунсенче пирӗн пата хаваспах килме тӑрӑшаҫҫӗ. Налук инспекцийӗнче ӗҫлекенсем вӗсене декларацисем ҫырма пулӑшаҫҫӗ тата сайтри онлайн-сервиссемпе вӗрентме тӑрӑшаҫҫӗ. Кам та кам ҫак хыпара илтмен пулсассӑн эпир вӗсене пуш уйӑхӗн 23-мӗш тата 24-мӗш числисенче, ака уйӑхӗн 23-мӗш тата 24-мӗш числисенче хамӑр пата Шупашкар хулинчи Пасар урамӗнчи 40-мӗш ҫурта чӗнетпӗр. Пирӗн пулӑшу налук тӳлекенсене вырӑнлӑ пулӗ тесе шутлатпӑр. Специалистсем ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ, ҫавӑн пекех интернетра харпӑр хӑй пӳлӗмне уҫма пулӑшаҫҫӗ, унпа усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Сайтра тӗрлӗ информаципе те паллашма пулать. Эпӗ паян кунта налоговӑйне деклараци сдавать тума килтӗм. Мана килсенех кунти специалистсем питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ. Паян уҫӑ алӑксен куникне пӗлтерчӗҫ. Мана вӑл питӗ меллӗ. Кунта пурте ӑнлантараҫҫӗ, ӑнланман ыйтусене ыйту парсан питӗ ӑнланмалла ӑнлантараҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех паян вӗсем мана личный кабинет пурне пӗлтерчӗҫ. Халӗ кӗсене сдавать тунӑ хыҫҫӑн личный кабинет уҫасшӑн. Вара вӑл питӗ меллӗ терӗҫ мана килтенех, килтен тухмасӑрах компьютерпа налоговыйсем деклараци тума пулать терӗҫ. Ман шутпа вӑл питӗ меллӗ. Республикӑри налук инспекцисенчи специалистсем ҫынсене паян каҫхи сакӑр сехетчен, шӑматкун вунӑ сехетрен пуҫласа вунпилӗк сехетчен йышӑнӗҫ. Ҫак кунсенче унта ҫитейменнисем валли акцие ака уйӑхӗн 23-мӗшпе 24-мӗшӗсенче йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Никита Углев.